Mayap at magrasyang bengi kekayu ngan, sablang kapatad king kasalpantayanan. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiestan na nang San Agustin. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladwa da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Para king kebaitanan nang Jefferson Ulegue, Mirna Dungca, Loris Joy Floresca, Rex Jonathan Palafox. Para king espesyal a intensyones dari Christian Joshua Angeles, Lelia Abiog, Joed Dumitui at Karen Joy De Jesus, Teresita at Nandi Dean, Mary Grace Sabado, Mary Manette Pineda, Maria Remedios Velasco, pamilya da di Lenin at Evelyn Malang, Aisel D., Victor Gintu, para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Among Omar Policarpio, Jesus Simbol, Alvin Tungol, Pasu Wing, Marilyn Mangalus, Jose Mercado, Doktora Belen Gonzalez, Joel Tungol, Pedro Arce, Robert and Mercy Abara, Annelyn Ocampo, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondoc, Gloria Arevalo, Victor Gintu, Nilo Udan, Juanito Simon, Richard Caballa, Merla Mangalus, Ryan Rainer Almario, Joel Redobaldo, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaldanan da ring kapatad tamung meyangu na bie di Norma, Most Reverend Oscar V. Cruz, D.D., Reverend Monsignor Francisco Lansang, Ramon Carreon, Juanita Lagason, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Florentino Yumul, David Aquino Jr., Imelda Talurin Maglaya, Monica Jane De Jesus Asilo, Baby Glornita Ganya, Sister Willie, Richie Ponce, Jaime Reyes, Alberto Graben Eludo, Benedicto Jeronimo, Amando Layag Sr., Estela Layag, Alberto Graben Eludo, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Ligtas mu kami, O Ginung kekaming Dios, ibat karing miyaliwang bansa. Tipunan mu kami, bang ika ing kekeng pasalamatan, at ing lagyu mung banal kekami yang purian. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, ing mabilug a Santa Iglesia, pagmasusyan ne ngeni ing kapiesta nang San Agustin ning Hippo, ing anak nang Santa Monica. King mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran. Ginu, ikang puputung tagumpe karing mapagpakumbaba. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, mikakasbu ka karing babie sagabal king pamanyakup ning Dios karing tau. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, king upaya mu at pamipatutu, karin de papasiag ing mayap a balita ring talasuyu mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ibayu me sa king kekang Iglesia ing Espiritu a binie mu kang San Agustin. Kitmuan kaniting Espiritu bukud mung keka, anting sibul ning kabiasnan karin ke kumau, at bilang pagmulan ning lugud a alang angga, pagdulapan da ka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. E na ku mu tinubud Jesus ban maminyag. Tinubud na ku ban ipanaral ku ing mayap a balita, at ipanaral e king pamagsalitang manalumpakan king kabiasnan ding tau, ban king makanyan a paralan, ing kamatayan nang Kristo king krus, e mipayalan kabaldugan. Uling ing aral tungkul king kamatayan nang Kristo king krus, kamangmangan para karing mipapahamak. Dapot, kekatamung mililigtas, upaya ne ning Dios. Uling ing kasulatan sasabian na, "Siran ku ing kabiasnan da ring biasa, at ipalto kung alang ulaga ing isipan ding matalino." Ngeni, nu ya magbili ing biasa, o ing eskriba, o ing magaling king debati keti king yatu? Pepakit ning Dios king ing kabiasnan king yatu kamangmangan mu. Uling king kabiasnan ning Dios, gewa nang masakit para karing tau ing abalu re king kapamilatan ning karelang kabiasnan. Bagkus, meyapan ning Dios ing iligtas no ring maniwala king kapamilatan ning kamangmangan ning aral a panaral mi. Mala ing aduan da ring Judio at kabiasnan ing panintunan da ring Griego. Dapot ikami, ipanaral mi ya i Kristo a mipaku king krus. Aral a makatakid karing Judio, at kamangmangan para karing pagano. Dapot para karetang inaus ning Dios, Judio la man o pagano, iting aral ya i Kristo, ing upaya at kabiasnan ning Dios. Uling ing balamu kamangmangan ning Dios, maigit king kabiasnan ding tau, at ing balamu kaynan ning Dios, sikanan a maigit king sablang sikanan ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, ing yatu mitmu yang kayapan ning Ginu. Ulitan taya pu. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Ikong sablang matulid a pamibie-bie, king Ginu tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Kambe ning lira, Ginu, kekayu yang purian. Kambe ning gitara, panigtigan ya. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan, yatu keya yang kakatmuan king keyang pakamal. Ing yatu mitmu ya king kayapan ing Ginu. Ing Ginu yang sisira king tangka ring bansa, bibigua na ing marok dang nasa. Dapot ding sariling balak ning Dios, manatili la kabang kaba, kapagnasan na kapilan man e matda. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Talakad ta pu ing paralangan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Tapat ya ing Ginu king sabla nang pangaku, at pawa ngang mayap ing dapat na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, ikayu e kayu payaus maestro, pablasang mikakapatad kayu ngan at metung kayu mu maestro. E ye ausan ibpa ing ninuman keti king yatu, anti na ning atin kayung metung mung ibpang atyu banua, ni e kayu payaus talaturu, uling atin kayu mung metung a talaturu, at iya ing Kristo. Ing pekamaragul dili kekayu ya ing maging talasuyu yu. Ing ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. At ing ninumang mibababa king sarili na, mitas ya. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing nasa na ning pusu ku alang aliwa nune ing Ginu. Ing panintunan na mu bukud ning pusu ku alang aliwa nune ing Dios. Iti pung amanu menibatan ya mismu kang San Agustin, metung a obispu at doktor ning Santa Iglesia. Napun pu pigpiestan taya pa mu i mana, i Santa Monica. Ngeni naman pu, ya ing parangalan ta, ing anak, i San Agustin a tau Hippo. Nung pansinan ye pu i San Agustin, karing adua nang gamat atin yang tatalanan. King metung nang gamat, tatalanan ne ing pisamban. Pisamban, buri nang sabian, metung yang doktor ning Santa Iglesia, doctor of the church. At king kasumangid na namang gamat, tatalanan ne pu ing tukud. Buri nang sabian, iti sisimbulu ya king pangaobispu na. Atin naman pung aliwa, ning kayakit mi San Agustin, tatalan yang libru king kapamilatan na ning metung yang talaturu. Kutang, ninu mu i San Agustin? Nanu mu pu ing pwede tamung pulutan kaya kaniting kafiesta na? Balu yu pu, inyang e pa pu mekomberti i San Agustin, mapagmatas ya. Inyang e pa mekomberti i San Agustin, Pipilit na nung nanu ing panwala na. Masyas ya buntuk. Mabisyu ya, mekad uling biasa ya. Mate na kanya, magaling ya. Pero masigasig ya pu king pamanintun king katutuan tungkul king kayang sasalpantayanan. By the way, karakal na pu pekiabayang miyayaliwang grupung San Agustin, inyang e pa mekomberti. Pero manibat inyang atagpuan ne ing Dios king kapamilatan nang Jesus, ikit ne ing katutuan, ikit ne ing sintingan, ikit ne ing leguan a kayang panapanintunan. Inya pin pu, ing sikat nang diktum San Agustin, ya pin ing amanung, ing nasa namu ning pusu ku, alang aliwa, nune ing Apung Ginu. My heart is restless until it finds its rest in you. Ngana pu. Kalupa na pung San Agustin, mekad itamu mu naman pu, makanyan tamu e. Karing pamibie-bie tamu, miyayaliwa ta na panintunan, miyayaliwa ta na pigagap king bie. Aneng kai, mantun tamung kabaldugan king aldo-aldo tamung pamibie-bie. Atin kekatamu, mekad manintun lugud karing aliwang tau. Atin kekatamu, mekad manintun lang painawa. Kasi ala lang karatunan, ala lang kayapan a pilubluban. Kasagsagan ning pandemya, anggang ngeni, ding kekatamung medical experts, nanu ing gagawan da? Panintunan da. Pipilit da nung nanu, makananu deng adiskubri ing bakuna o ing panulu para king virus at miyayaliwa pa. Pero lawan yu pu, kareting miyayaliwang bage-bage a panintunan tamu, pagdulapan tamu, lalawan tamu, metung ya mu pu ing ulyan da. At iti alang aliwa, nune ing itamu ngan pu mawatangan king lugud na ning Apung Ginu. Itamu ngan ing panintunan tamu, ya pin ing pakalulu na ning Dios. Itamu ngan ing panintunan tamu alang aliwa, nune ing lugud na, ing lunus na ning Apung Ginu. Manintun tamung kabaldugan king bie, pero iti atagpuan taya king Ginu mu, ale? Ngening kapiesta na pung San Agustin, sana pu itamu ngan, akit taya pin sana, panamdaman taya pin pu sana, atagpuan taya pin pu sana, iting tune kabaldugan, iting tune mamie kabaldugan karing pamibie-bie tamu. At iti alang aliwa, nune mu ing Apung Ginu. Misan pu, ating tau, linub ya kanu king pisamban. Kasi pu atna ne king karakal a problema, e na na balu ing kayang gawan. E man mu mengadi, pero balu yu nung nanu ing depatan na king kaurasan a ita, makalawe ya mu pu kanu king metung a krusipiyu. At kaybat na nita ing sabla, ayalala na, pepaganaka na ning Dios kaya king kapamilatan na ning katahimikan na, na ing karatunan na, kaya na mu adiskubri ita. Mekad agyang itamu makanyan tamu e, ne pu? Mekad agyang itamu makanyan tamu, king kasumangid da ring miyayaliwang pangabala king bie, kaligaligan king bie, kapagsubukan king bie, neng kai ala tamung karatunan, ala tang kapayapan, pero king kamatutuanan, metung ya mu pu ing kailangan tamung pagsantungan, at iti alang aliwa, nune ing Apung Ginu. Inya kaniti pung kapiesta nang San Agustin, aduan tamu ing kasaupan na, na sana kalupa na, akit tamu sana ing lugud na ning Apung Ginu, panamdaman tamu sana ing lunus na, ban kanita ring pusu ta mipayapa la. O San Agustin ning Hippo, ipanalangin mu kami. Talakad ko ngan pu. O Ginu, birian mung manuknangan karing taung lelangan mu king kekang wangis a kinabus na ning daya ning kekang Anak, at pepabanalan da ring kalam ning Banal a Espiritu. Pakiramdaman mu sana ring kekaming panalangin, kabang ngaming ang sasabi, Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Banal a Espiritu. Ulitan ye pu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Banal a Espiritu. Para karing ministru ning kekang Iglesia, a dininan mung upayang mamatawad kasalanan, maging aliwa la sanang Kristo, antimo i San Agustin, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Banal a Espiritu. Para karing pamuntuk ming sibiku, pagaralan de sana sa ing kekang ebanghelyu, ilipat de iti king karelang pamangawang batas, at babo ning sabla, igalang de king karelang pamamahala, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Banal a Espiritu. Para karing daralan kasakitan at kagutgutan a kaisipan, ituud me sa karela ing kekang Espiritu, bang ituru na karela king ing dalan ning krus, ya mu ing bukud dalan painturu king kalayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Banal a Espiritu. Para kekami ngan makatipun keti, mika sikanan ke sa lub at tulang patutu king misteryo ning sarili ming kaligtasan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Banal a Espiritu. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayaduanan, para king kaligtasan na ning balang metung kekatamu laban king pandemyang COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, at para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Banal a Espiritu. At para mu naman king kebaitan da ri Jefferson Uliege, Myra Dungca, Loris Joy Floresca, at Rex Jonathan Palafox, at para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Leila Abiog, Joed Dimitri and Karen Joy de Jesus, Teresita and Nandi Din, Mary Grace Sabado, Mary Manette Pineda, Maria Remedios Velasco, familia da ri Lenin at Evelyn Malang, Hazel D., at Victor Ginto. At para king malagwang kapaldanan da at kaligtasan di Among Homer Policarpio, Jesus Simbul, Alvin Tungul, Paz Swing, Marilyn Mangalus, Jose Mercado, Doktora Belen Gonzales, Joel Tungul, Pedro Arce, Robert and Mercy Abara, Annalyn Ocampo, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondoc, Gloria Arevalo, Victor Gintu, Nilo Udan, Juanito Simon, Richard Caballa, Merla Mangalus, Ryan Regner Almario, Joel Redoblado. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Norma, Most Reverend Oscar V. Cruz, D.D., Reverend Monsignor Francisco Lansang, Ramon Carrion, Juanita Lagazon, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Florentino Yumul, David Aquino Jr., Imelda Taliorin Maglaya, Monica Jane de Jesus Asilo, Baby Glornita Gania, Sister Willie, Richie Ponce, Jaime Reyes, Alberto Graveneludo, Benedicto Jeronimo, Amando Layag Sr., Estela Layag, Alberto Graveneludo, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Banal a Espiritu. O alang anggang Dios, kaybat ming pepayalipan ing kekaming sarili king kasalanan, kinabus mu kami kapamilatan ning pamaylasa at pamanyubli nang mebie ning kekang Anak. At kaybat pigkalub me kekami ing makapagmulala nang kalam ning Banal a Espiritu, pasalan mu sana ring kekeng kaisipan, pakapalian ding kekeng pusu, ban akilala ra ka, aluguran, at suyuan karing anggang aldo ning bie mi. Iti ngan pu aduan mi, King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang pagmasusyan mi ya ing kapigaganakan ning kekeng kaligtasan, panalangin mi king iting sakramentu maging metung yang tanda ning pamisanmetung at metung a buklud ning lugud para kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Agustin. Agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning kayang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung anting pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan me naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, at i San Agustin a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimo ngan anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tamung Jesucristo, ing tuneng nasa ning balang metung kekatamu, ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. I Kristo ya ing bukud yung taluturu, at ikayu ngan mikakapatad kayu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pabanalan mu kami kapamilatan ning kekaming pamakisulu king dulang nang Kristo. Anting galame ning kayang katawan, saupan mu ke sanang maging kalupa ning tinggap mi. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata, manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na't mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na ing pangakalat na niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kabayapan nang Kristo. Salamat king Dios.